Bubagra de phuru ni hin twi phai na satung kwprama o tani phuru ni hin twi phai. अरे कहना क्या चाहते हो? Song de, tere koita tani to hinya. O dara khna de. Te koita taning rok koina nang no? O bwskang tasmin lege da. Iko nai nai li. Rirung ba trem sak torung sini. Chwng keni tong dro le thik no. Tidi bag ro. Norok sajak hokhe ba advance 10,000, advance sai rwkha. ये लोग। Ma hingo 10,000, oi bag la di, phaidi, tus tong ya ro. Ba chwng no nok phani hin twi phai na, nok bara phuru ni hin twi phai. Hit, kobor bujiya. Ang twi no mari o tabo advance 10,000. A few moments later. Acha, no abo 10,000 le bungno ri riha. Tre keha maso chwng brekhe chaya thanglainai. Na kam khewo, na chakri tongo. Bekar pok pok se klai tongle nung ba. Nono ang jeske ban chai tongkhe paikha na bole. Nini gunui no o para ni rwkhlai rojago. Oi, naiha, naiha, naiha. Ba, abo klale akisi naithomle. Pen para ni buk to ni chosma thu tongnai ha. Aini para hinkhe de, ta number sainla khamu. Chike, chike, chik khe suye. अच्छा, हमको सिखा रही है। Oma, o bari ting ma se. E, bwsadi. Aya. Hoi, nok manai ha? Tam, blouse se paikha le bo. Kone yaka di. Kemo, dai, hoi. Yaka di. Tinan bwrwi no pura yaka nai kha do. Sobara aswk kok bang tong. Kola, nai gana. Hai, besti. Kaham de. Besti? Besti? Nwng le ro brekhe sok pai tongmi? Nwng se sadi, nwng bahai khe oro sok pai tong? O, ang le tini se sok paio. Ani bwsaini posting rowo, hinkhe ba ma phaiha na. Asta, chini khe bo char pas tala ni lift no chwng thami yakung yak sakrok kha tha hingdi hingdi. Char pas tala? Chwng soro tongma baluk kha, char pas tala building nukya khu, bo building kok sai tong khna. Sai de mano. Hai, tong pheng khorang khna se, karang kwrwi rogo. Fan no ta, ser, ser, ser khe pung tongo. Ba, moro bo karang kwrwi phuru chwng nai se tongna, better de hin. Nwng khe mani bo drum bai jawi ha, jawi ha, jawi ha khe lu tongna mi. Tre kam kwrwi de nini.